Kur'an merkezli böyle bir sohbet programında bu kalabalığı yakalamak gerçekten beni zaman zaman olabilir mi acaba diye endişeye düşüren bir şey ve gerçekten çok mutlu oluyorum, haz duyuyorum. Sizlere de arkasından teşekkür ediyorum. Hocamıza da teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü modern hayatta bütün hafta içerisinde çalıştıktan sonra hafta sonu kendi işlerimizi yapmak için biliyorsunuz bir fırsat oluyor. Dolayısıyla yani bir günümüzü bu şekilde böyle bir şey ayırmak önemli. Yani bunu da kendi adıma infak olduğunu düşünüyorum. Buna infak mı dersiniz? Buna cihat mı dersiniz? Buna salat mı dersiniz? Nasıl derseniz deyin ama bu önemli bir şey. Bu tip sohbetlere bizim ihtiyacımız var. Çünkü Kur'an tasavvurunu ilk önce oluşturup arkasından hayatımıza geçirmek, onunla amel ediyor olmak gerçekten çok önemli. Bunun sıkıntılarının farkındasınız, yaşıyoruz. Tamamen tefrik olmuş durumda. Bütün ümmet gibi veya işte kendini Müslüman olarak addeden, adlandıran bu. Dolayısıyla inşallah bu bize vesile olsun. Kemal arkadaşımızın bana verdiği bir kitap vardı. Geri Kasparov'un bir kitabı hocam. Orada diyor ki Geri Kasparov kendi başarısını altına yorumunu yaparken ben diyor hayatımın her aşamasında neden diye sorarım. Yani yaptığım her hareketin satrançta mesela E2, E4 açılışı var. Neden yapıyorum? Daha sonra bunu neden yapıyorum? Yani mütemadiyen bu bilinçli sorulan bu neden sorusu bizi inşallah doğru sonuca götürecektir diye ümit ediyorum. Bunu dua ediyorum. Bunu niyaz ediyorum. Bu hocam daha iyi bilir çünkü kendisinin zaten eserleri arasında dua diye bir kitabı da var. Yani dua merkezli bir kitabı da var. Duanın ne kadarı fiili duadır, ne kadarı kavli duadır. Dua etme teknikleri, yöntemleri Kur'an'da Allah Teala'nın bize öğrettiği gibi. Dolayısıyla inşallah biz hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Zamanını ayırdı. Biz ne kadar zamanımızı ayırıyorsak o da çalışmalarının arasında zamanını ayırdı. Buraya teşekkür ederim. Sağ olsun. Bizim kısaca bir şey daha söyleyeceğim. Sonra kısaca hocamı tanıtıp ondan sonra sözü ona vereceğim. Bizim buradaki toplanma amacımız Kur'an'ı öğrenme yolunda bizden Allah-u Alem biraz daha önde olan, mesaisini bunun için harcayan bu tip hocalarımızdan daha kısa sürede daha fazla yol alabilmek amacıyla öğrendiklerini bize aktarmaları, bizim de bunlarla Kur'an süzgecinden geçirdikten sonra tekrar biliyoruz. Zaten bu bizim temel şiarımız. Arkasından bununla amel etmek ve daha iyiye doğru koşmak. Din Allah'ın dini. Biz sadece elimizden gelenin en iyisini yapmakla mükellefiz biliyorsunuz. Dolayısıyla hocam da sağ olsun teşrif etti. Hocamı tanıyorsunuz. Hocam yani bu yönüyle hani kendisinden bahsedilmesini istemiyorum ama son derece popüler bir insan. Fakat şu da var. Yani son derece işte medyada çıkıyor olmasına rağmen bizim seçici algımızla ben kendi adıma kendisini çok takip eden bir insanım. Biz hepimiz 3 aşağı 5 yukarı kendisini mutlaka takip ediyoruz. Bizim seçici algımız çünkü bu yönde. Dolayısıyla inşallah hocam Acıbadem Üniversitesi'nde şu anda yardımcı doçent olarak görev yapıyor. 6-7 tane kitabı var. Ben bunlardan 3'ünü sadece okudum. Diğerlerini bugün işte biraz hocamla arkadaşlar çalışırken onlar da inşallah onları da en kısa sürede okuyacağım. Gerçekten kalpten kalbe gerçekten sevdiğim bir insan kendisi. İnşallah hocam bize bildiklerini aktarırsa inşallah biz de onda dediğim gibi inşallah amel eder. Daha iyiye doğru bir yol alırız diye ümit ediyorum. Dediğim gibi dua ediyorum. Ve kitaplarda dışarıda şeyleriniz var. Hocamla onlardan imza atalım. Bu bir fırsattır, her zaman bulamayız. Kitaplarını isterseniz şöyle kısaca din neden gereklidir? Kendini kandırmanın 40 yolu. Mesela o çok benim ilk farkına varıp hocamın okuduğum kitabıydı. Duanız olmasa ne öneminiz var? Kur'an-ı Kerim'deki temel emir ve yasaklar var. Ölüm gerçeği üzerine bir deneme var. Bir de people are asleep, they wake up when they die. Yani insanlar esasında uyuyor. Onlar öldükleri zaman uyanırlar. Gerçek uyanış olur. Allah Teala'nın da bize vaaz ettiği gerçek hayatın ahiret yurdu olduğuna dair Kur'an-ı bilginin aynı şekilde yansıması. Ben hocama devrediyorum. Öncelikle teşekkür ederim. Evet. Siz geliyor. Allah'ın selamı, rahmeti, merhameti, bereketi üzerinize olsun. Arkaya geliyor mu ses?
Şu yaklaştırayım biraz. Selamettin. Ses. İyi herhalde. Bilgi değil mi? Evet. Evet hocam sağ olsun hak etmediğimiz kadar övgüde bulundu bize. İnşallah Allah bu övgüleri hak etmeyi nasip etsin. Bütün övgüler alemde Rabbi Allah olsun. Amin. Bu arada dün bir vesileyle Mustafa İslamoğlu hocamla telefonda görüşmemiz söz konusu oldu. Buraya geleceğimi söyledim kendisine. Bizzat selamlarını iletmemi rica etmiş. Hocamın da selamları var. Aktif Akıl bildiğim kadarıyla derneğin ismi. Düşünce. Aktif düşünce. Evet. Aynen. O zaman biraz yani akıl konusundan başlayalım. Oradan biraz devam edelim. Sonra belki sorular olursa ondan bize bir şey yapabiliriz. Daha söyleriz, konuşuruz biraz. Ben şöyle düşünüyorum. Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda, Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda yaygın olan bir kanaat var. O da şu. Allah'ın ilk emri oku emri. Ben biraz daha farklı bakmaya çalışıyorum. Diyorum ki bence Allah'ın ilk emri akıl emri. Yani düşünme emri. Çünkü Allah'ın ilk ayeti değil daha doğrusu. Şöyle ki eğer ki akıl ayetini Allah'ın bize lütfetmiş olduğu bu ayeti yani bizi diğer canlılardan ayrıcalıklı kılan bu ayeti yeterince gözetmezsek ya da bunu bu melekeyi Allah'ın bize niye verdiğinin farkında olmazsa muhtemelen Allah'ın diğer ayetlerini anlamamız nedir? Yani Allah'ın indirmiş olduğu ayetlerini, vahyi, Kur'an-ı Kerim'i Müslümanların özelinde ve evrende yaratmış olduğu ayetleri, kevni ayetler diyebileceğimiz türden evrene baktığımız zaman yani bilim yaptığımız zaman ya da doğayı incelediğimiz zaman karşımıza çıkan ayetleri anlamamız pek mümkün değil. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şey boş yere vurgulanmaz. Akıl vurgusunun bu kadar güçlü yapılması ve aynı zamanda insanların sorgulamaya, akletmeye, Allah'ın ayetleri üzerine düşünmeye davet edilmesi boş yere değil şüphesiz. Ama eğer ki biz aklımızı gerektiği gibi kullanmazsak o zaman başkaları bizim yerimize düşünmeye başlıyor. Başkaları bizim yerimize aklını kullanmaya başlıyor. Bizim sahip olduğumuz akıl melekesinin çok da bir önemi kalmıyor o noktadan sonra. Neye inanmamız gerektiği, nasıl inanmamız gerektiği, nasıl davranmamız gerektiği, Allah'ın nasıl bir varlık olduğu, Resulullah'ın nasıl bir peygamber olduğu ya da İslam'ın nasıl bir din olduğu bizim dışımızda herkes tarafından bize anlatılmaya başlanıyor. İşte eğer biraz şanslıysak yani Allah'ın işte rahmeti ve lütfuyla karşı karşıya geldiysek, muhatap olduysak Kur'an-ı Kerim'e bakarak, Kur'an-ı Kerim'i okuyarak, anlamaya çalışarak neyin doğru, neyin yanlış olduğunu da kavramaya başlıyoruz bir yandan. Tabii insanın aslında aklına uygun davranması aynı zamanda yaratılışına da uygun davranması anlamına geliyor. Aklı terk ettiğimiz zaman yaratılışımıza aykırı davranmaya başlıyoruz. Allah'ın bizden isteklerine de aykırı davranmaya başlıyoruz. Öyle ki Allah'a gerektiği gibi takdir edememeye başlıyoruz. Dinin hayatımızdaki yerinin ne olduğunu fark edememeye başlıyoruz. Genelde şöyle bir şey kullanıyorum ben. Aslında kötümser bir insan değilimdir. Yani böyle iyimser olmaya çalışırım ama maalesef bugün Müslümanların yani önemli bir kısmının temel problemi Allah'ın varlığı yokluğu meselesinden ziyade Allah'ın varlığına inanmasına rağmen Allah yokmuşçasına bir hayat yaşamalı. Temel problemimiz bu. Bence bir inanç problemi başlığında bir şey değerlendireceksek aşamalı buradan başlamak gerekir. Yani Allah var dememize rağmen Allah yokmuşçasına bir hayat yaşamamız. Bundan dolayıdır ki hayatımızın merkezinde Allah olmuyor gerektiği gibi. Bundan dolayıdır ki hayatımızın merkezinde vahiy olmuyor. Yani aslında inanıyoruz diyoruz ama yine hayatımızın
biz kendimiz belirliyoruz. Ya da belirlemek istiyoruz. Yani bizim kabaca ehli dünya diye ifade ettiğimiz, hani profan bir din dışı bir hayat yaşayan kesimi, ise seküler diyebileceğimiz kesimi dikkate aldığımızda aslında onların yaşantısından çok da farklı olmuyor yaşantımız. Çoğu noktada. Yani bir Müslümanla dine hayatında gerektiği kadar önem vermeyen bir insan arasında ne farklar var diye böyle bir mukayese yapsak, bir karşılaştırma yapsak çok da iyi bir tabloyla, iyi bir resimle karşılaşmayacağız gibime geliyor açıkçası. En azından bugün İslam dünyasının Müslümanların içinde bulunduğu durum bunun için bize acı bir tablo sunuyor. Şimdi biz mesela özellikle Fatiha suresini işte namazlarımızda okuyoruz yaygın olarak. Ve Fatiha suresinde Allah'ın bizi dosdoğru yola iletmesini talep ediyoruz Allah'tan. Yani bizi dosdoğru yoluna yönelt. Üzerine nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğramışların ve sapmışların yoluna değil. Şimdi biz her Fatiha suresini okuduğumuzda Allah'tan bu talepte bulunuyoruz. Ama acaba dosdoğru yola girmek için ne yapıyoruz? Yani dosdoğru yolun ne olduğunu merak ediyor muyuz mesela? Dosdoğru yolun ne olduğunu bize göstermişken Rabbimiz onun gösterdiği işaretlere bakıyor muyuz? Gerektiği gibi ya da doğru bir şekilde bakıyor muyuz? Yani biz Allah'ın bizi doğru yola iletmesini talep ediyorken doğru yola girmek üzere ayağa kalkmıyorsak, doğru yola girmek üzere hareket etmiyorsak Allah bizi nasıl doğru yola iletecek? Yani biraz şuna benziyor. Mesela tabii ki işte hocam duadan bahsetti. Dua gerçekten çok önemli. İbadet, yöneliş. Yalnız biraz anlamından ve amacından saptırılmış bir dua aldığımız anlayışımız var. Şöyle ki biz aslında bir şeylere emek vermeden, çalışmadan, uğraşmadan, hak etmeden Allah'a dua ederek Allah'ın bir takım problemlerimizi çözmesini ya da bir takım sorunlara çözüm üretmesini bekliyoruz. Aslında biz dua ederken Allah da bizden bekliyor. Çünkü Allah'ın bizi yaratma amacı var. Boş yere yaratılmadık.